Uair is uair agus mi briste, thig mo smuain ort is do mhòg, is lìonaidh an cuan do thuigsinn le làn mara is 1,000 seòl. Falach air cladach na trioblaid le bhonnan is teòrr a' bhròin, is bualaidh an tonn gun bhristeadh nam chasan le suathadh sròin. An t-iasgach, airson a' bheòshlaint a bheireadh duine ann an sheo le teaghlach beag, na cruitean beaga bochda a bh' ann, cha dèanadh e sìon gun lios-stoc a choreigin, agus 's e iasgach nan giomach an lios-stoc a b' fheàrr a bh' ann, cha robh còrr seirbheis ann. 'S e Barraigh port-iasgaich a b' fheàrr a bh' ann an Alba an uair sin, iasgach is sgadain. Mar a tha sibh a' dol ann a shin, 's bhiodh iad ann a shin gu mìos September, 's gun chàil a' dol a choreigin. Bhiodh na bullain a' falbh às gan na daoine. Tha sinn gu math le 40 crann sgadain. Ann an June 1917. Cadal ann a shin. Do chuir dol a dh'iarraidh, robh esan mar a dh'fheumadh. Ach an fheadhainn a bha na sgothan aca, bha iad a' dol a Bhaile a' Chaisteil a dh'iasgach sgadain. Sgothan a bh' againn suas 20 troigh a dh'fhaid, trì siùil is rèin. 3000 ìre san mara. Is gu h-iomchaidh cuideachd. Robh aon duine againn ach seo, yeah. Leigeadh seachad an seòl, canaidh mi, dèidh a' chogaidh mu dheireadh. Bha cabin ann, robh dèanamh biadh 's a h-uile càil a bh' ann. Robh càil ach mar bu trice briosgaid. Dòcha bu uair a bh' aca. Cha robh aon airgead ann ach Cha robh ancaire a' faighinn ann, ach trosgan, sòrnain, iabagan agus bodaich. Leann mòr, airson gum faigheadh tu iasg mòr mar a bha sòrnain, easgannan mòra, grànda. Och, bha iasg fad na bliadhna mun cuairt, bha e math an-seo. Uill, a-nist. Uill. Tha e dìreach a' togail a h-uile facal leis na gràdh mar seo. A bheil? Ach bruidhinn. Tha sin, tha e a' togail a h-uile facal. A h-uile facal. Ò, uill, uill, nach eil sin math. Ò. Ò, tha e duilich leis. Dìreach mar an làimh. A h-uile facal, so, a-nis. Ah, bha. Tha sibh Fos na h-Àisteadh chunnaic mise bàta a bha 40 euro a bha ga seòlainn. Nuair a bha mi a' smaointinn a dh'fhàg ise faotainn, fanainn fad na h-oidhche ga seòladh. Ò, tha mi a' smaointinn a' togail mo chuid iùisich, bàta beag mo dh'aois-sa bha bòidheach. bhata beag bha uasal na fhuair mi aig na Suainich, bidh mi air an cuairt leis an-còmhnaidh. Bha sinn bhàthad ag iasgach 's gu dearbh bha i fialaich, ghabh sinn seachad sìos air Mull Dòmhnaich. Iasg a bha brèagha ga fhaighinn mar bu mhiann leinn, chuir sinn i gu beul leis gach seòrsa. Ò, tha mi a' smaointinn a' togail mo chuid ùraidh, bata beag mo dhùisich bha bòidheach, bata beag bha uasal na fhuair mi aig na Suainich, bidh mi air an cuairt leis an-còmhnaidh. Nuair a dh'fheumadh tu dhan a' chnoc air a' chiad latha de Mheadhan, chan fhaiceadh tu càil ach eathar, bàta, òird-dì-òir, tighinn a-nuas timcheall a' choire, 's a' tighinn ron a' bhinse 's a' dol a mharaid. Bha mi a' dol a-mach ann an timcheall air leth May, 's bha mi a' tighinn gu leth September. Bha sinn an uair sin ar sàmhach ag obair ann an Craobh. Aig November a-staigh, bha an uair sin sgadan an loch a' tòiseachadh. 'S aig mìos February, bha thu a' tòiseachadh air na linn mhòra, 's bha thu ag obair air na linn mhòra gu deireadh March. Mar sin cha robh sgur idir, idir, idir ann, rud gun robh. 'S aig an aon àm, bha againn ri mòine a bhuain as t-samhradh, bha againn ri earrach a dhèanamh airson dà mhart a bheathachadh, buntàta airson cosgais na bliadhna, bha sin againn ri dhèanamh as t-earrach, 's nuair a thigeadh am foghar, bha againn ri buain an fheòir le corran, 's buain a' choirce le corran, ga thiormachadh 's ga chur dhan an iodhlann. Bha mar sin leithid de rud de holiday idir, idir agad fhèin. Thòisich mise aig na giomaich an toiseach còmhla ri Coinneach Aonghais, agus gu dearbh 's e fear cho greannach 's a chuala riamh. Bha e laghach gu leòr ach, ò, uill, bha e greannach. An dèanadh tusa, agus nuair a thòisicheas tu na giomaich an toiseach, chan eil, tha mise lucky gu leòr, bha m' athair air mo chùl is bha e ag innse dhomh tòrr de rudan a bh' agam ri dhèanamh. Agus 's e a bha gu dearbh ann an Craobh, no cuideachd. Coinneach, leas beag a bha aig a' Rinn ach taigh a bh' aige. Agus bha einnsean beag aige a fhuair e o Knock, Tormod Aonghais, 7 horsepower. Agus shaoileadh tu gur e einnsean a' tiombail, ach cha chuireadh an t-einnsean a bha siud air a' lamhaid a-mach às a' gheòlaidh bheag. Agus abair a-nis, nam biodh gaoth an iar a bh' ann, dh'fheumadh e seòladh. Chuireadh e seòl orra, 's chanadh Dòmhnall Iain, "Och, cuiridh sinn an t-einnsean orra." Cha chuir sinn an t-einnsean idir orra, chuireadh e seòl orra. Dh'fheumadh tu an uair sin seòl fhuasgladh 's seòl a chur rithe. Dh'fhalbh tràth an uair sin, bhiodh Dòmhnall Iain is athair shìos às an deireadh 's mise san àirde shìos an toiseach, suas an seòl. Chan fhaigheadh tu sìos ach tarsainn air Gobart Marine, nuair a thigeadh gaoth an iar na dubh. Dh'fheumadh an seòl tighinn a-nuas, a' greannachadh, "Startaidh, a Dhòmhnaill Iain," bhiodh e an-còmhnaidh le chois. Bhiodh e a' bualadh Dhòmhnaill Iain, "Startaidh, a Dhòmhnaill Iain, startaidh, a Dhòmhnaill Iain." Bhiodh naoi n-uairean às 10 cha startadh an rud a bha sin idir. "Feuch a-mach na ràimh, Ruairidh, faigh ràmh, bidh sinn air tìr, bidh sinn a-null air fuath." Co-dhiù, dh'fhalbhadh an t-einnsean, 's dh'fhalbhadh muid an uair sin, dh'fheumadh na ràimh 's an seòl a phasgadh. An tigeadh tu ro fhaisg air a' chliabh agus e, "Ò, Ruairidh, gheibh sinn am ball às a' phropeller, gheibh sinn am ball." Agus nam biodh tu ro fhada on a' chliabh, "Ach, Ruairidh, a bheil an duine sin as fheàrr na sin idir?" Cha, dh'fheumadh tu an uair sin tòiseachadh air bàta agus tu chun a' chliabh agus e. Ò, uill, 's e obair, obair gu leòr. Ò, obair. A-nis, rudeigin òg. 'S Dòmhnall Ailig Dhòmhnaill ann, is na h-eathraichean eile a' falbh. Shuidheadh iad air an tonn air an raids, 's dh'fhalbhadh iad a-mach chun na Sgeire Nèamhaid, 's a-mach gu spùir. Einnsean fad an t-siubhail. Bha an t-einnsean aca ga togail nan clèibh leis an einnsean. Bha sinne ga togail nan ràimh. Ò, bha sin duine greannach, agus chan fhaodadh tu feadaireachd. Ò, nam biodh tu a' dèanamh feadaireachd, ò, bha e cho greannach. Bha e cho greannach. Bosachas, bha e a' falbh a dh'iasgach, 's e sin an dreuchd a bh' aig an daoran a bhith ag obair air an iasg. Ach bha e an latha a bha seo a' falbh. Dè bh' aige le botal uisge-beatha na phòcaid agus e ann an sunnd sa mhadainn a' falbh. Chuala e smeòrach a' cur dhith agus i ag ràdh, "Thèid a bhuic, thèid a bhuic, thèid a bhuic." "Càit a thèid e, a ghalra?" thuirt e. Smaoinich e. Thuirt i, "Till dachaigh, till dachaigh, till dachaigh," thuirt i. Smaoinich Till, "Thèid a bhàgh, thèid a bhàgh, thèid a bhàgh. Saoil thusa an tèid," thuirt e. Ach co-dhiù, eadar dà cheist agus a h-uile rud a th' ann, gabhaidh sinn stiall às a' bhotal, thuirt e. Chuir e am botal ri cheann. "Diodag eile fhathast, diodag eile fhathast," thuirt i. Ghabh e siud. Smaoinich e. Chuir an sgeulachd dheth a-rithist agus thuirt i, "Sguab às e, sguab às e, sguab às e." Dh'òl e a-nuas a' bhotal agus an uair sin 's ann a bha an duine a' gabhail òran ris fhèin agus 's minic nach gabh comhairle agus thill e dhachaigh agus cha deach e chun an iasgaich idir. Obair an smeòraich. Cha robh ach Diluain. Cha bhiodh iad a' teàrnach a' dol a-mach Diluain idir. Nach biodh? Cha bhiodh, cha robh iad, mas e gun tòisicheadh iad a' startadh an toiseach. Bhiodh a' chiad latha, a' chiad latha, gun robh mìle, gun robh 200 mìle aca. Tòiseachadh a-nis Diluain. Aye. An seachdain boireannach 's e fear a' dol a dh'iasgach, tha e a' teàrnach tilleadh an uair sin, cha. Sure, a-nis. An e gasgaidh? Sure gu dearbh. Ma bhiodh e air cho mìle agus a bha na boireannaich. Bhiodh geasachd uabhasach aig na h-iasgairean uaireigin an t-saoghail. Bha iad a' creidsinn nan itheadh iad dubh mar a bha iad na h-uain, nach fhaigheadh iad iasg idir, agus bha feadhainn eile aca a bha a' smaoineachadh nam faiceadh iad coineanach, nach fhaigheadh iad iasg na bu mhotha gu faodadh iad tilleadh dhachaigh. Bha m' athair fhèin turas eile sna Lochannan, bhiodh iad a' dol dha na Lochannan an àm a' gheamhraidh, an toiseach a' gheamhraidh. An trip a bha seo, thàinig sgoth eile a dh'iarraidh uisge orra. Co-dhiù, ge b' e feadhainn a bha mun cuairt aig an àm, thug iad seachad an t-uisge. Bha bodach eile na lùib agus bha e uabhasach geasachach. Agus dh'inns iad dha gun tug iad an t-uisge dha sgoth eile. Cha mhòr nach do leum e às a chraiceann leis an fhearg. Shrùb e air dòrnan mòr salainn agus chaith e san teine. Thàinig iad air bhàta, 's thàinig iadsan a thogail na seadaichean an toiseach, bha iad sin cleòil an t-seòlaidh. 'S iadsan an 1908. Sure. Nuair a thàinig iad a-mach, thàinig na teaghlaichean is bha iad. Carson a bha iad ag iarraidh às co-dhiù, am biodh? Bha iad ag iarraidh às a thaobh 's nach fhaigheadh iad am bàtaichean iasgaich a thoirt ann. Feumaidh iad a bhith san iasgach, 's cha robh iad ach ag iarraidh àite nan taigh. Sure. An taobh a' chladaich, 's bha iad toilichte gu leòr. Sure. Feumaidh iad an taigh taobh a' chladaich. An robh iad riamh ann am Miughalaigh ag obair air giomaich, ma-thà? Agus an obair a bh' aig na seann bhodaich nach b' urrainn an t-àite, agus ag obair air na giomaich. Bhiodh iad ag obair fad an t-àm ris pìos math dhan obair, an t-àite a dh'fheumadh iad fad. Tha na bhiodh iad ag obair, dust a bh' ann, an bhiodh a' bhàta a' chairt. Agus ma-thà, bhiodh giomach aca fhèin, na clèibh, a h-uile sìon, na fuine, o dhèanamh aca fhèin. O, aca fhèin, dhèanamh an iasgaich sin air fad. Le fiodh a gheibheadh iad air a' chladach. Cha robh coille agad air na coille den gheamhradh sin. Cha robh cruinn ann. Cha robh. Sgadan a bh' ann, sgadan a b' fheàrr a bh' air a dhèanamh air an t-saoghal air fad. O cheann gu ceann dhen t-saoghal, 's e sgadan a bh' ann. Sgadan a b' fhaisge air sgadan a bh' ann, 's e sgadan na Hearadh. Banc againn anns na bàigh, 's an canadh iad Banc na Bàgh, agus ann an-còmhnaidh bhiomaid ag iasgach as t-samhradh. 'S e sgadan a' chòrr air sin, bha sgadan a bha sinne fhèin an seo, agus a bha na Barraich fhèin, bha a h-uile h-aon dhen sin a' dol a dh'Ameireaga. Sgadan mòr. Agus bha e cho dìomhair, dh'fheumadh sìos air sròin air a' bhus, a bhí sin ann an Rùisinis. Agus sgadan a' ghàrraidh. Cha robh an aon bhlas air, cha robh an aon mheud ann, cha robh an aon ràileachd ann. Bha an sgadan sin leis, nì leat a dhèanamh an-diugh idir idir. Sgadan mòr a bha sin, a bha sin fhèin. Cheart cho cinnteach agus a chanas e san latha sin, bha tùr dìreach ann, bha tùr às an iasgach, nach robh duine misneach. Bha tràghadh ann, bha geas dè an ùine a dh'fhanadh tu ann am banca, a rèir neart na tide airson a bhith aige aig àm an tràth. Oir mura geasadh tu sin ceart, cha robh tu a' dol a dh'fhaighinn Dà chrann sgadain. Leis cha robh leithid de rud ri sealltainn air compass, no gèile dhen t-seòrsa sin, cha robh gèile ann a bha a' sealltainn gu sgadan ach muc is ùrlar. Cha robh mar sin ach dìreach dol le geasga sìorraidh. Na lèine a bh' againn san latha sin, dh'fheumadh iad a bhith air an dèanamh speisealta dhuinn fhèin, leis a' mhogal a bha na b' fharsainge na am mogal a dh'fhaighinn an turas sin, airson an sgadain mhòir a bha seo. Nuair a thigeadh iasgach August ann an Snèasort, bha na lèine sin gam pasgadh, agus set eile a' dol a-mach an uair sin do mhogal cùm airson na sgadain bheaga. Bha iad gad ionnsachadh fhèin, an uair 's gun tèid thu air bòrd, bha iad gad ionnsachadh fhèin às a h-uile càil a bh' agad ri dhèanamh. Bha thu a' pigeadh an àirde a h-uile càil. Cha bhiodh tu leth-bhreac a bhith cho math ri fear sam bith a bha na broinn. Innsidh mi, chan e sin tù a h-uile càil a bh' innte. Aidh, an uair sin, na bhreac, bha e bho dh'fheuchainn an test air a' bhan. An tàinig an turn aige, cha d' fhuair e air aon. Agus thill sinn air ais agus bha am bàr fosgailte agus shaoil sinn ann agus bha ceathrar a' muinntir Sgalpaigh ann a shin. 'S aithne dhomh dithis dhiubh glè mhath. 'S aithne dhomh dithis eile ri fhaicinn. Agus bha iad a' sealltainn an graf aig an eaglais Sounder dha na bàrmain ann. Thòisich e air innse dhomh. Siud an grunnd, ars esan. Siud an sgadan, chan e sgadan an seo idir, ach tha e an seo. Tarraing a laighe a-nis, ars esan, 's cuin a tha thu a' faighinn 's a h-uile iasg gur e iasg a dh'fheuch. Bha an t-òran agamsa ri dhèanamh agam an tràth na mo dhachaigh. Agus seo mar a bha e a' dol. 'S air feasgar 's mi a' faireachdainn pàighteach, chaidh mi a-steach a bhàr an Tairboirt, 's dh'iarr mi dram air a' bhàrman a chàirich air mo bheulaibh, 's bha Sgalpaigh anns a' chòmhlan aig an robh eòlas air an iasgach, 's le graf an eaglais Sounder gun rinn iad an clobhd riumsa. Ach bu chuimhneach leam a thoiseach m' òige, ina sheòlaich a b' aithne dhomh. Chan fheumainn an seòid ach ròpan agus balaiste. Eòlas air a' chùrsa 's an grunnd far am biodh bancaichean 's air na fasanan ùra, cha b' fhiù leam a' fantail ris. Ach saoilidh fear nach eil eòlach gu bheil mise an-còmhnaidh nam amadan. Chunna e cromagan an dùbhlais a rinn mo leòr le aineolas. Ach 's iomadh ìreachd gun a dhèanamh-sa air a bheil sibhse cho aineolach, 's nan tionndadh a' chuibhle, bheirinn dhuibh air cuibhreann le fanaidean. Nuair a bha taghadh sgiobair, bha sgioba a' dèanamh sin, ged a b' ann leatsa a bhiodh am bàta, cha b' e tusa an sgiobair. Bha iad a' taghadh mar sgiobair fear a bha eòlach air seòladh, eòlach air ithe-mara, a' leughadh nan èibhean, aig an robh eòlas farsaing air obair nàdair gu lèir. Agus am fear às an robh iad, chanadh iad, bheireadh dhachaigh iad, nuair a bhiodh an cona sìor oillteil. Sin a bha iad a' taghadh na sgiobair. 'S e sin a thigeadh iad a thìr le iasg. 'S e bean an sgiobair a bha a' roinn an èisg. Agus 's e nuair a bha iad a' roinn an èisg, bhiodh sgiobair a' faighinn comharr far a h-uile duine. 'S e daoine taghte a bh' ann, 's bha iad a' saoilsinn tòrr dhaibh pàigheadh, 's bha mnathan a' saoilsinn air rud. Na boireannaich a' falbh an ionnsaigh a' chùbaid. A h-uile duine b' urrainn falbh ach na cailleachan. Bhiodh clann agus mo shloinneachd. Bha iad a' falbh a chaisteal an toiseach gu meadhan an t-samhraidh. Ò, bhiodh iad ag obair gu pìos a' ghabhail. Bha seusan, bha a' chaisteal an uair sin, a' chiad sheusan ullamh. Bhiodh iad a' falbh an uair sin a dh'ionnsaigh a' chaisteil, a dh'ionnsaigh a' chùbaid. Leis a' bhalla-chùil, uabhasach, a h-uile ainm air sgada. Bha bràthair mo sheanar, Solomon, air a' ris. Bha e ag iasgach còmhla ri m' athair, fhios agad. Uill, cha do chuir e riamh, riamh air ach bonaid chruinn Balmoral. Uill, aon oidhche fhuair iad, ò, fhuair iad uabhas sgada, cha b' urrainn dhaibh na lìon a thogail uile. Bha bàta a' dol seachad, bàta deasachadh a bh' ann às an Mhìr, fhios agad, Gàidhlig gu leòr, ach an uair ud, dh'èigh iad orra feuch an togadh iad a dhà dha na lìn. Ò, nì sinn, nì sinn, sin gu dearbh fhèin, tha àite gu leòr againn a dhà. Uill, 's e an dòigh a th' ann, ma tha bàta a' togail lìn bàta eile, tha iad a' faighinn an sgadain agus a' toirt seachad an lìn. Sin an rule. Professor bha a' ceannach sgadan nuair a chaidh e, dh'ionnsaigh a' bhàta 's a chaidh an sgadan, so mar, droch sgadan. Ach, mise, thuirt esan, cò aige a thug sin na lìn a-raoir? Uill, thuirt esan, 's e a h-uile h-ùpraid as buile a bh' ann, cha robh cuimhne agam air ainm a' bhàta a bh' ann. Bidh sin gu na lìn a-nis. Cha robh bàta sam bith a chumail na lìn bhuapa. Is gun robh ann, bha bàta seachad. Ah, thuirt e, dh'èigh an sgiobair. 'S e sibhse a thug dhuinne na lìn a-raoir. Uill, thuirt m' athair, chan e, 's e an fhìrinn cò aige a thug sinn na lìn, cha robh cuimhne agam air an ainm. Tha sibh sàbhailte gu leòr, a dhuine chòir. Thuirt am fear. Tha 400 bàta ann an Loch Chùbhraidh aig an àm seo, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil suas ri 1,000 pearsa timcheall orra, agus tha mi dearbh cinnteach nach eil aon duine air a bheil bonaid chruinn aca fhèin. Ag iasgach an sgadain a' shamhraidh 's a' ghearraich, a bhruaich 's an t-sealtainn 's an àrcaidh nan caol. Nuair a ruigear an talamh 's a reicear an sgadan, gun tèid ris an làise gu taigh an sgadain. Gun dèan iad mòr, gun tèid iad a dh'òl, bidh fuaim aca air òran 's an còrr le fuil. Ò. Och, lost it. Bha mi bliadhna na dh'fhear, agus cha robh mi ach gu math òg. Bha mi a' falbh aig Inbhir Mìcheil, ma tha cuimhne agad, bha na sruthan aig an falbh. Aha, aye. Agus bha cearcan againn a' falbh mu air a' phasaid. Bha, searrán, diadh, iontach linn. Plaistear cho mòr ann a dh'fhàgamaid an t-sòpa. Agus chan eil mòran beòthain a bha ag ur còmhradh, gun dèanadh obair a bha mi fhìn. Thoirt uisge an uair sin, dh'fheumadh sinn buidheann le putain air a bheulaibh agus bha sinn ga fighe. Agus na cnapaichean ann, cnapaichean leathair. 'S bha gach uisge na falach sìos seachad orra, os nach fheum casan a liubh. Agus bha cùl an fhir bhàn, bha e cumhachd air a mhullach. Bha mi ag èirigh aig 4 uairean sa mhadainn nuair a dh'fhàg mi Sgadan an oidhche, agus a' dol a dh'obair aig 6 uairean, bha mi a-mach sa chùrsa. Bha deigh air uachdar an sgadain an uair a thuig mi e, sa gheamhradh, Sasainn. Agus chunnaic mise nighean glè fhòirneach san t-saoghal, à Barraigh fhèin, a' dol ann an laige. Ò, bha, bha. Leis an uair. San àite Ben Lodge, bha mi a' fuireach. Bha sinn a' tighinn dhachaigh gu dìnnear, 's e ged a bhiodh sgadan gu leòr againn. Agus nuair a thigeadh dhachaigh am meudar, cha b' urrainn grèim a bhiadh a dhèanamh air an fhasach. Ach dhèanadh iad biadh airson muinntir Alba ann am Beinn aice. Is an tè bhiadh aca fhèin anns an àm a nì, na cuimhne robh mhath agam air. Ach cha dèanadh iad soup no grèim gu fuinnte leotha. Bha mo mhàthair, bha i aig a' chùrsa. Air falbh dhan Fraserburgh, i fhèin agus bean Chon, bha iad an seo, bha iad a' dol an èideadh agus cha robh sgath sìopain aca. Uill, bha mi gan iarraidh sìopa. Cha robh fios aig an duine bochd, cha robh e a' toirt a-nall a h-uile sgath air a beulaibh, feuch an rud a bha i ag iarraidh. Bha daoine a' faighinn air toiseach air suathadh an làmhan, feuch an tuiteadh e gun dol an èideadh aca a bha i. Cha robh iad nan truaghain ach mar gum biodh balbh. Siud, air a bhith san àite san Sasainn, thòisich an cogadh, cha robh sinn tuilleadh a' dol a Shasainn sìos an siud, bha mi sa Bhruaich am bliadhna a thòisich an cogadh mòr. Nach sibh a tha sin? Tha mi sin, ach chan eil mi sin. Ò, yeah. Tha, just 1914. Cha robh mi sin an uair co-dhiù. Cha robh an uair sin. Chan eil mi sin bruidhinn mar seo, an inntinn agam, a' faireachdainn sin. Siuthad rium, mo cheann a chì, siuthad rium, mo cheann a gharraidh, na dìcí gu gearr. Siuthad rium, mo cheann a chì, siuthad rium, mo cheann a chlobhsa, na dìcí gu leabhta. Far a bheil mi a' ruith, far a bheil mi a' bhàrr, 's e bhios còmhla rium a' fuireach. Far a bheil mi a' ruith, far a bheil mi a' nuiridh, 's e chuireas mo cheann a ruith. Sad a liom goraich an uair, sad a liom goraich, is e 's gus an dìon an trèan a fuair. Nuair a theineas i sin, dheantach nuair a theineas i sin, trì cachaidh teallach, dheanach teallach, teallach, Nì mi geansaidh dha mo ghràdh, nì mi geansaidh dha mo leannan, gus i fhèin a chur gu dìon. Uill, tha cuimhne agamsa, nuair a bha mi nam bhalach anns an sgoil. Bha loch shuas os cionn na sgoile, sin a-nist Loch Mhasaraidh, tha loch ann fhathast. Agus an àite a dhol dhachaigh à dèidh na sgoile, bha mi a' falbh suas chun an loch a bha seo, thèilear aca san eathar bheag a bha seo. Eathar a bh' aig Sasannaich a bh' ann an Lon a' Chaolais, nuair a bha iad ag iasgach. Thug m' athair feadhainn eile a-muigh a dh'òrnain, sinn a dh'fhuireach ann am bàta a bha siud, gu robh iad a' dèanamh call fhathast. Ach cha do dh'èist sinn riutha co-dhiù, chùm sinn air adhart. Ach co-dhiù, dh'fhàg mise an sgoil, treis dèidh an sgoil fhàgail, dh'fhàg mi Hearadh uile gu lèir, chaidh mi gu muir. Ach co-dhiù, Chaidh lodge a' Chaolais a reic. Chaidh na h-eathraichean ort far na lochan iasgaich a bha ceangailte ris an lodge. Bha feadhainn ann am Beàrnaraigh, Beàrnaraigh na Hearadh, aig an robh motorboat mòr, agus bha iad airson eathar beag a bh' aca a ruith iad aiste gu tìr, nuair a bha iad a' fàgail a' bhàta aig Achaidh. Thàinig iad a-nall dhan a' Chaolas, Caolas Deadair, agus thug iad leotha an t-eathar a bha seo, an t-eathar a bh' air Loch Mhasaraidh. Is cha robh i glè fhada aca, feasgar a bha seo, bha iad a' tighinn gu tìr, an dèidh am bàta mòr fhàgail air Achaidh. Fhuair an t-eathar carcaidh agus chaidh an triùir leathair a bhàthadh. Bha mise air falbh an tuath nuair a thachair seo, agus tha cuimhne agam fhathast gun robh mo mhàthair ag innse dhomh an litir rud a thachair. Fear a bhuineadh, thàinig à Sgalpaigh, phòs e boireannach a-muigh ann am Beàrnaraigh, agus thàinig e a dh'fhuireach a Bheàrnaraigh. Bha eathar beag aige, 's bhithinn fhèin 's e fhèin a' dol a-mach leis an eathar bheag seo a shealgaireachd 's ag iasgach. Sinn a' coimhead an eathar an gu falbh, dèanamh deiseil airson falbh. Agus chaidh e a-mach le gaoth tuath, chaidh e a-mach a Loch nam Madadh, Cùil Chlèibh. Agus dh'fhalbh e a-mach, cha robh e fada air falbh nuair a bha mi fhèin 's e fhèin aig a' cheann a bh' ann, agus chuala mi an noise a bha sin, mar gum biodh aeroplane nowadays, agus shaoil mi gun robh cliathaich beinne ann, 's gun robh noise a bha seo a' tighinn a-nuas à cliathaich na beinne. 'S thàinig e a-nuas, shaoil mi gum faiceadh tu e gus am buaileadh e dhachaigh a-nuas. Chaidh e chun an taighe, thàinig an noise, agus thàinig e far am biodh pier, agus am biodh eòlach is na falach chun an eathar. Bha m' athair, bha an gos a-nis a bha dèidh, 's bha m' athair innte, agus Niall Catrìona, Alasdair Iain Gobha, Seonaidh Dhòmhnaill Gobha, agus 's e mac piuthar m' athar a bh' ann an Niall Catrìona, agus mac bràthair m' athar a bh' ann an Seonaidh Dhòmhnaill. Chaidh iad tro Loch nam Madadh, chaidh iad dhan taigh Sheinnse, nuair a thàinig iad air ais chun an eathair, chaidh m' athair 's an dithis bhalach fo deck, mar a bha iad a' dèanamh an-còmhnaidh mar a b' stoirm no rud den t-seòrsa sin. Dh'fhalbh iad a-mach à Loch nam Madadh le dithis beag de ghaoth tuath, agus chaidh, nuair a bha iad sìos gu taobh solais Dhùn Èideann, thàinig blas gaoithe, chuir e fairis i. Còignear innte, gu dè dragan às an aon teaghlach. 'S bha seanmhair, bha i ag obair air snìomh a làmh an sin fad an latha, cha tug i forc no droch ìde no càil. Bha i ag obair air snìomh, thàinig an each, thàinig an t-eathar dhachaigh, 's chaidh e a-mach, chaidh e airson, bha bàthadh dèanta. 'S leis an dragh a ghabh a' chailleach gun a bhith a' snìomh, cha do chuir i cas air caol riamh às a dhèidh. 'S bha i beò gus an robh i glè ghoirid on a' cheud. Cha robh guan aice riamh tuilleadh air a bhith leatha fhèin ach mo chòignear fhèin, mo chòignear fhèin. Ghabh i grèim air an fhacal a bh' ann an sin, an t-oghaichean 's na mic aice. Bha oighrig againn ann an Rùcaidh, tuath ris a' bhlas gaoithe a bha siud. Cha robh sinn a' ciamar gu bheil innse gu rudeigin a' dol a thachairt. Thàinig ann, thàinig ann an iasgaich anns a' riaghaltach air is falbh. Turas nach do dh'iarr sinn an t-iasgach buileach tarbh. Bha nach creideadh iad againn, bha uisge agus stoirm. Cha mhòr nach do rinn mi gluasad le mo chos ruadh a-maireann. Nuair a thàinig a' charpadair thugam bàta ruadh. Ciumhais agus làr againn is fàileadh darach ruadh. Thèid an bhràisich air an tàlaiche mun cuairt. Ged bheir turas tàlaiche chan àileann i na luath. Chan eil fhios agam an robh riamh an fhèithean dhan a' bhaile. Ann am Poppleton thall, bha criutha an eathair aca, 's iad a' dol a dh'fhalbh a dh'iasgach a-mach, mu mheadhan-oidhche as t-samhradh. Bha e ag ràdh gun robh làn, gum faiceadh tu. Thòisich iad a' cluinntinn siud mar gum biodh e mìltean bhotha, thall an sin Scarborough. Laoidh, laoidh, laoidh. Bha iad ga chluinntinn 's cha robh iad a' coimhead càil, 's cha robh fhios aca dè bh' ann. Chaidh an cù gu sìth, chaidh e mar sin seachad air am beulaibh. Cù mòr, chan fhaca iad riamh a leithid. Cù mòr dubh agus bearta buidhe màs. beart a' mhadainn. Chaidh e a-null seachad. 'S bha e ag ràdh, 's ann a-nuas fear a' Phuirt Mhòir a thàinig e. Far am biodh iad a' fàgail an t-airgid. Agus dè an dòigh a-nis a bha? Tha mi a' creidsinn gu bheil na sìthichean. Bha iad ann. Tha, tha, gu dearbh. Tha. Ghlan sinn cuideachd. Tha, tha. Na h-eileanan a sin a bhios. Tha, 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 tha. Sin mar a chuala mi mo mhàthair, 's feadhainn a' bruidhinn, feadhainn a thug ris an tuath. Tha ag ràdh gun robh fear às an iarthar, thalla bhith an tuath, duine. Fear air an robh Frank. An oidhche a bha seo, bha mòran às an taigh. 'S e an t-eadar son a chumail a-staigh gun a leigeadh, dh'fheumadh e bhith a' falbh a h-uile h-oidhche, sin. A h-uile duine a bha a-staigh. Grèim air an duine ga chumail, duine. Agus seo, thàinig an lochd a bha seo gun an taigh dìreach, leig an taigh reamhar, is cha mhòr nach do leig an taigh. Chacha sinn dà thriop no trì, 's e an triop mu dheireadh. Thàinig a' mhòr-nach an duine fhèin. B' fheudar leigeil a-mach. Dh'fhalbh e air an tuath mar a b' àbhaist. Cha chreid mise nach ann à Ameireaga a chaidh an duine mu dheireadh. Bha sluagh a' falbh an-àird, ceart gu leòr, tha cuid de dhaoine a' falbh air an t-sluagh, ach bha iad a' togail. Chuala mise m' athair ag innse dhomh gu robh còmhla ri fear a dh'fhalbh air an t-sluagh. A' tighinn far Creag Chudail. Nuair a bha an t-iasgach pailt ann an Leòdhas mu dheireadh an 19mh linn, bhiodh daoine ag iasgach a-mach à Port Nis. Agus 's e bliadhna ainneamh nach robh iasgair air a chall. Chaill muinntir Nis tòrr eathraichean, aon oidhche chaidh ceithir sìos. Turas a bha seo, bha eathraichean a' dèanamh air a' phort agus bha e a' falach air faighinn air tìr. Bha dà eathar a' tighinn tè às dèidh tè. Air an dàrna tè, 's e sgiobair a bh' oirre, Dòmhnall mac an t-Sasanaich, Dòmhnall Gobha. Air an sgiobair eile, bha a bhràthair Alasdair a' tighinn às a dhèidh. Co-dhiù, nuair a bha iad a' tighinn luath air Port Nis, ghabh sgoth Dhòmhnaill bùrn eagalach 's chaidh e thairis. Bha Alasdair a' tighinn, 's nuair a bha e a' dol seachad air an sgoth, air a beul-fobhail, bha a bhràthair air a thruaghadh air a dhruim. Cha do stad Alasdair, chaidh e a dhol seachad. Nuair a chaidh e seachad air an eathar, cha do duine facal ris. Ach nuair a ràinig e Steòrnabhagh, thuirt fear de na sgiobairichean ris, "Alasdair, carson nach do stad thu fheuchainn ri togail do bhràthar bho dhruim an sgoth?" "Iain," ars esan, "nan robh mise a' dèanamh sin, bhiodh sia banntraichean eile ann an Nis a-nochd." An deach an còmhradh air adhart? Bha fear thall aig Clachan an Lùib, 's an canadh iad an Pig. Oir bha e a' carachadh à cù abhus an sear agus an co-dhiù. Bha seo, thàinig e a-staigh le pèil bheag agus tastan a' ghabhasais, drop mar a chanas sinn far na bùth, airson fiach tastan an sgadain fhaighinn. Ò, 's ann a thàinig e siud. Thalla, tha am ballad a-muigh sin an taobh an dorais, thalla, fhèin a-mach às abhus is chaidh an Pig a-mach. Chuir e fiach an sgadain, mar b' fhìor dhan phèil, fiach an tastan, sgadan dhan phèil. Ach co-dhiù, nuair a bha e dìreach deiseil, dh'èigh abhus an rop a-staigh far na bùth. Tòrr a tha sin seachad air an ùrlar tuilleadh a bha tighinn an seo, air an ùrlar a tha seachad na bìobha. Fàg am pèil an aon gu dìreach às abhus. Rinn e sin. Thalla an Pig. Fhad 's a bha an Pig air thalamh a' dol seachad na tuilleadh, 's gun dad na broinn, chaidh abhus a-mach, chaidh e dhan phèil. Ò, bha fiach liuthran às a' phèil. Ach rug e às uile gus. Thàinig an Pig. Càit a bheil an sgadan agam? Ò, thàinig e ag ainmeachadh leis teaghlach Èibheart agus 's e fiach tastan a bha a dhìth orra fhèin. Thug mise dhìth a bha sa phèil agus. Ò, nì an diabhal, 's i a fhuair am bargan às. Bha na trì astan aig an Pig. Bha griù sgàth a bha seo, a-muigh gu math fada sa chuan ag iasgach sgadain, agus chunnaic an duine aig piuthar m' athar, chunnaic e Baoilltean a' Bharra. Thuirt e ri càch gum faca e Baoilltean a' Bharra, cha chreideadh càch alt e. Ach co-dhiù, dh'fhalbh e tuilleadh, agus mar a fhuair iadsan gu cladach an oidhche sin, thàinig gaile a bha doirbh, bhristeadh na sgothan a bh' air an acaire. 'S nam biodh iadsan air fuireach aig muir an oidhche sin, bha iad fhèin air a gabhail. Bha bàta aig an bhean ùr, agus daoine ag iasgach leis. Chuir iad an lìn cho dlùth ris an sgadan, mar a rinn na h-iasgairean a thogadh na lìn. Cha bhith ach pìos de lìn. Chaidh sputh air na lìn às an oidhche is seachdain a dhìth fad gail. Nuair a tha sinn a' dol a dh'iasgach air tìr, bha bàta a' sin sa seo. Nach math am beachd nach robh feadhainn. Nach robh feadhainn aig a' phoist bhaile, thug a' bhàillidh na dol gu moch gas do chliathadh a-mach. Bha gu leòr an dol. Tha cuimhne aige sin, na daoine a bhiodh a' dol a-mach às na bùithtean, 's an dòigh na taighean a losgadh. Thogradh iad an rathad sìos a-nis dhan a' bhaile, bha iongnadh fhathast dhan a' chàirdeach, sin mar a deachaidh iad. Bha iad ann an àirighean, 's làrach nan àirighean fhathast, eadar seo agus na bàigh. Bha iad a' coimhead nuair a rinn iad àirighean le fèin, fhios agad, agus cha robh sluagh às na bàigh sin a' tighinn chun a sin. Sin a chuir sluagh idir, cha robh e fada airson sluagh ann, ged a chaidh iad ann leis an fhìrinn, ach chaidh iad ann nuair a chaidh an duine a-mach às na dachan. Sin agad a-nis rud eadar na Stiùbhartaich, sin an fheadhainn a bha na sheo ann an cumhachd ann an Cliarainte. Seann Stiùbhartach a bha seo, 's e bàillidh a bh' ann aig MacLeòid na Hearadh. Thug esan a ghluais MacLeòid, bha e a' dèanamh na Cliaraint, sin mar a bha. Chuir iad Pàpa air, chuir iad Èis air, chuir iad Ceilgear air. Muinntir Phàpa aig an gu robh iad a' dèanamh an uisge-bheatha, chuir iad Pàpa ann airson gu robh iad airson deilean air, agus airson. Clìor iad a-mach. Is gu geal agus 's e sin a bh' ann sin. Agus gu dìreach leis bòrd, mar gu dìreach tu, tha barrachd cùraim an-diugh cuideachd ri bòrd a-mach a bhàrr. Bha siud ann, mar gun dìreach air bòrd. Bha, bha, mar gum biodh dròbh, bha, na b' iomaí sin againn ann an tuath na muc. Bha sin ann a rèir cuimhne seann daoine, gun deach daoine a choinneachadh sa cheann. Bha, gu dearbh, agus bha fear sa bhaile againn ann a sheo, bha duine mòr, seachad a sia troigh de ghiùlan. Agus 's e bha ceathramh, bha e feasgar. Agus bha sagart de choreigin, thàinig e far an robh e. Dh'fhàg e tuilleadh mus an sagart an rud a thabhairt siud. 'S e bha an anglais an fhear a bha dol a gabhail. Falbh tusa le beannachd Dhè, ars esan. Ach chì a' mhòr, ars esan, a tha gabhail. Cha tèid leas-sa cho math agus a thèid leis an fhear a tha ann. Ach, agus agad, bha iad a' tuiteam às na puill mhòna leis nach robh iad cleachdte ris an àite, is iad a bhith roimhe an uair. Cha robh daoine ann chun na siud fhèin. Sin agad duine a dh'fhalbh na Highland Clearance. Uachdaran a bh' ann a sheo. An toiseach, an toiseach. Sin an tè bu choireach. 'S a bha toirt an ùghdarras aice fhèin dhan maor a bha a' faighinn, dhan bhàillidh. Bha dhìth air an eilean a bh' ann a sheo gun Chaitligeach idir a bhith ann. Ach a sguabadh air falbh às an seo, 's bha i a' toirt dhaibh a leithid seo a dh'airgead, gun cuireadh an government, gliadhradh air falbh à Canada fad. Ò, 's ann bha iad dìreach na maoir a' tighinn thugad mar gun tigeadh iad gun an duine 's ann a sheo. Feumaidh tusa falbh gu ruige Canada thu fhèin 's do thaigh. Bha an t-àite a bh' aig an duine 's an taigh a dh'fhàg e 's a h-uile sìon a dh'fhàg e, bha iad a' cur Pròstanach nad àite. Dè bh' ann ach spaic a thaobh a' chreideimh Chaitligich. Bha na daoine bochda a bh' ann a' falbh 's bha feadhainn a' teicheadh, fhios agad, a' dol a dh'àiteachan eile. Bha feadhainn a' teicheadh dhan choille 's a fhuair teicheadh às an àite buileach glan. Ach bha gu leòr dhiubh nach do ràinig a-riamh Canada, nach do rinn iad tilgeil a-mach air a' mhuir. Bha piuthar m' athar dhòmhsa, mi fhìn, rinn iad a leithid eile, mhùin iad. 'S a-mach an Gearasdan an sin, Fort William, 's Àrasaig, 's Mòr. Bha stoirm mhòr againn ann an 1934. Bha còig eathraichean a-muigh, a-mach à Tolastadh. Thill triùir aca às an robh dèiligeadh aig a' chàrda. Ach bha dà eathar gun sgeul, Rìbhinn Òg agus am Bonnie Lass. Thòisich crowd dhaoine a' falbh dhan chladaichean, 's na creagan a' tuath 's an àird. Agus chuala balach beag, Dòmhnall Graham, shaoil e gun chuala e guth dhaoine shìos fo bhun creag aig meas Rubha Tholastadh. Chaidh e sìos 's bhruidhinn e ri na daoine. Rìbhinn Òg shìos an oisean caol bheag aig cùl Clach an Rubha. Dhìrich Dòmhnall Graham suas a-rithist. Choinnich Coinneach Mhurchaidh Mhuiris, èildear, siud 's oidhche. Thuirt e ri Dòmhnall a dhol dhan a' phost-office gu iarraidh lifeboat. Bha e ag innse dhaibh gun robh an crann a' briseadh agus na rìbh aca a' briseadh. 'S chaidh Coinneach fhèin sìos, thug iad, bha, airson trì uairean a thìde, bha e na shuidhe anns a' chreag. Dh'fhaighnich mise dha, carson a rinn thu sin? Uill, ars esan, cha dhèanainn càil a dh'fheum dhaibh, ach bha mi, 's mathaid gun robh mi a' dol a bhith cuairteach dhaibh. Thàinig an lifeboat an ceann trì uairean a thìde, 's thàinig iad air tìr shàbhailte. Ach a-nis, bha an uair sin, bha mi a' creidsinn mu uair sa mhadainn, cha robh sgeul air a' Bonnie Lass. Murchadh Barba an sgiobair a bh' oirre. Chaidh a shàbhaladh, chaidh an torpedo às an t-suidheachadh aig àm a' chogaidh, ach chaill a h-uile duine, cha mhòr a bhuineadh dha mhàthair, am beatha air muir. Chaidh a seanair a bhàthadh air a' chreagach. 'S thàinig mìosan às dèidh sin, thàinig a chorp air tìr an Tràigh Heilbhig. 'S bha an corp cho fada air a dhol nach b' urrainn dhaibh a thogail. Chaidh a h-athair fhèin a bhàthadh ann an galar. Chaidh an nighean aice a bhàthadh ann an galar. Agus bha i, aig an àm sin, bha ise a' fuireach air a' ghleann. 'S nuair a dh'fhalbh am bàta à Griais, bha i a' seòladh tarsainn 's bun an ghlinne. 'S bha i a' smaoineachadh ris an nighean aice. 'S cha do thill i. B' e sin ceala-deug mus do rugadh nighean aice, Dolag. Cha b' àbhaist dithis bhràthair aig àm a' chogaidh, fear às a' Mhediterranean, 's fear eile thall ann an New Zealand. Nuair a chaidh Niall Eyre às an rathad, an Iolaire às an rathad, ann an Steòrnabhagh, Là na Bliadhn' Ùire 1919, cha b' àbhaist a' clèibhidh an duine aig Dolag. 'S bha muinntir a' bhaile gu lèir cinnteach gun robh Murchadh Mac, nach robh sgeul air, gun robh e air èirigh às an èirigh an còrr. Ach mu 4 anns a' mhadainn, 's fhathast dorch, chuala iad fuaim seòl, slat an t-siùil a' bualadh às a' chrann. Dh'èigh cuideigin, "Seo e, seo e," agus seo Monaidh a' Lasair a' tighinn. Thàinig e a-steach. Chuir a' ghaoth e a-mach dhan a' bhinse chun sgìth. Bhite ag obair air staffs aig Ceilp. Bha thu ag èirigh mu dhà 6 uairean sa mhadainn. Bha thu a' gabhail grèim is bha thu a' falbh chun a' chladaich. Bha thu a' tòiseachadh a' clipeadh na staff. Cha bhiodh fhios agad cò an nàbaidh a bha air an taobh gus an soilleireachadh an latha, is bhiodh sinn suas gu 9 uairean agad sa gheamhradh. Agus chan fhaigheadh tu sgillinn. 'S cha robh fhios agad dè bha thu a' dol a dh'fhaighinn gu ceann na bliadhna. Ma dh'fhaodte bha dùil agad ri 6 notaichean, ma dh'fhaodte gun e 2 not a gheibheadh tu. Bha iad gad thomhas a-muigh an sin. Cha robh sinn an sin a' gràdh, ach camouflage. Ach diabhal dè tomhas a bh' ann. Thogradh iad a dhèanamh ort. Cha robh mount a bhith a' fosgladh. Bha sin ann. 'S mi fhìn ris. Gu sìorraidh all the time a' dèanamh persecution air na daoine bochda. Agus bha na cogaidhean ann gu dearbh. Ach 's e a' chiad chogadh a thug rudeigin de shoilleireachadh às seo. 'S nuair a thàinig am fear mu dheireadh, rinn aristocrats dhiubh, daoine mòra, 's dè an government, agus mas e Pàrlamaid fhèin an-diugh a th' agad, na lords mòra, 's e diofar lords a th' annta seach na làithean a bh' ann. Cha robh an uair ud ach ma chanas tu marbh an duine ud, right-o, marbh às a' mhionaid e. Sin job, bha e uabhasach faiceallach. Agus thàinig mìorbhail uabhasach air, dh'fhalbh an teaghlach air, chaill e na beathaichean, bhris e fhèin a-mach na chàr sgriob. Thàinig an droch spiorad, an latha seo far an robh e slàn a' lann, gu deigheadh e gu gliogaineach is thuirt e, "Molaich Dia thusa 's gheibh siud." Cha mholaich e thusa job às a fhèin. "An Dia a thug thusa, 's e thug thusa e. Och, molaich Dia thusa, seall fhèin mar a tha thu fhèin a' dèanamh truagh ann fhèin." Cha mholaich e thusa job, mholaich mise thusa. Ach ma mholaich thusa air an latha a thug thu thusa dhìom, agus sin a' chùl treas latha thamhraidh, agus bha iad ag ràdh gun robh e air a mhallachadh, agus nach bu chòir do dhuine sam bith a dhol gu muir treas latha thamhraidh. Tha fhios agam gun do chailleadh, cha mhòr na bha iad a' tighinn chun am babaidh aon latha air an treas latha thamhraidh, bha iad sa chuan, thàinig stoirm orra. Bha a-nis ceathrar aca san aon sgoth, a' cheathrar sin a bha a' fuireach san àite, babaidh. Daoine òga a bh' annta, is bha fear aca singilte, ach bha an fheadhainn eile pòsta is dh'fhàg iad teaghlaichean. 'S bha iad mòr orra sa chuan, is bhàthadh a' cheathrar aca. Bhàthadh dithis dhiubh triùir. Dòmhnall Beag Choinnich agus Raghnall Ailid, agus Ailid Babach aca san aon taigh. Aon nighean. Agus Aonghas Mòr Ghilleasbaig, bràthair dha Ruaidh, bha iad sin ceathrar. Bha Dòmhnall Bàrd Mac a' Phì a-muigh an latha sin. Fhuair esan gach seach. 'S e call, sin far an robh call Gilleabhainn air an fhaid. An sgeul eile a chuala mi, 's ann tho sheann bhodach san Àird Dhorcha. Thuirt Thuigeadh rium gum baineadh e bàta, chaidh a chur suas gu bràigh a' chladaich, bho chionn gun robh sgioba bhàta a' faicinn solas timcheall air deireadh air oidhche nuair a bhiodh iad ag iasgach. Ghabh iad eagal gun tachradh bàthadh innte, is thug iad gu bràigh a' chladaich i. Chuir iad ann an geodha sàbhailte i, is chaidh a fàgail an sin, is lìonadh le uisge i. Thachair aon fheasgar gun robh clann a' cluich timcheall oirre, is thuit caileag bheag mu 4 bliadhna a dh'aois innte, chaidh a bàthadh. 'S ann air lanntair a chaidh an corp a thogail aiste, is bha am bodach a dh'innis an sgeula dhomh a' meas gum b' e sin an solas a bha e air fhaicinn iomadh bliadhna roimhe sin. Bha na h-eathraichean a' dol a-mach a dh'iasgach an uair ud aon oidhche. Bha iad suas meadhan-oidhche no uair sa mhadainn, thigeadh iad dhachaigh. Agus bha mise a' dol gan coinneachadh le cuinneagan a dh'iarraidh an èisg. Agus an oidhche sa bha mi fhèin 's Màiri Anna Ruairidh Dhòmhnaill, bha sinn a' dol sìos a choinneachadh an eathar. Agus bha sinn a' dol seachad, ainm a chur cùrsa, bha Catrìona Nèill, a' dol seachad air taigh Catrìona Nèill, 's chan fhaca sinn càil a b' fheàrr na an uinneag a lìonadh le feamainn. Lìonadh suas an uinneag a' bhedroom aice le feamainn. Agus chaidh sinn san làrna-mhàireach, cha robh Catrìona ag èirigh, 's thàinig e suas gu meadhan-latha, 's bha Catrìona gun èirigh. Chan tuiginn an oidhche a bh' ann, 's an rùm dubh dorcha, leis an fheamainn air an uinneig aice. So robh, fhuair sinn, bha fhios aice glè mhath cò rinn e. Robh gu leòr de, am biodh sibh a' creidsinn ma-thà ann am bòcain, bha? Ò, bhiodh iad a' cluinntinn, a' cluinntinn gu leòr mu dheidhinn bòcain. Mu dheidhinn na bòcain, sin a bh' ann. Mu dheidhinn na sìthean. Mu dheidhinn na sìthean, a chuideachd. Mu dheidhinn a-nis sluagh, sluagh. Sluagh, bha. Bha iad a' creidsinn ann a shin. Ò, bha iad a' creidsinn, bha iad gu fàs cuideachd. Bha. Tha mi cinnteach gun robh. Bha. Agus cuala sibh naidheachd an dèidh? Chuala mi mun bhruidhinn an bhaile, gu leòr gun robh leithid ann. Cuala sibh duine a' faicinn? An fhaca duine mun bhruidhinn an bhaile, nuair a bha e ag iasgach, nuair a bha e air a' chladach? Ach cha chuala. Cha chuala sibh sin. Cha chuala mise guth mu dheidhinn an rud sin, ach chuala mi gun robh leithid ann. Agus dè mu dheidhinn each-uisge? Cuideachd, chuala mi mu dheidhinn each-uisge cuideachd. Ach an cuala sibh duine fhaicinn? Cha chuala. Cha chuala. Aye. Cha chuala. An duine a bhuineadh dhan dùthcha, a bhuineadh Loch Baghasdail, bha e ag iasgach an àird an ear, agus gu dè thàinig am bàrr siubhail a' bhàta a chuid an mhara. Agus dh'iarr an sgiobair an toiseach agus thug e air sgadan agus thilg e a-mach agus dh'aithnich am bàrr far an tàinig. Dh'iarr e sin air a' chriutha, a h-uile fear aca a thilgeadh a-mach sgadan. Thilg a h-uile fear aca a-mach sgadan 's dh'aithnich am bàrr. Ghabh am gille a bha seo agus thilg e fhèin a-mach sgadan. An uair sin thilg am fear sin a-mach e, chaidh am bùrn. Agus nuair a thàinig iad gu tìr, thug an sgiobair dha uair 's chuir e dhachaigh e. Uill, a' bhliadhna sin fhèin chaidh a bhàthadh. Nuair a bha muid ag obair, bha mi a' dol a-muigh anns a' bhruaich. sgadan trom ann. 'S e duine mu seachdain a gheibheadh sin a-staigh. Bha e a' falbh tì, pìos lop, ìm, càise no dad, sin na b' fheàrr a dhèanamh, bha e ag obair. A-nis, Disathairne, bha mi ag obair gu feasgar, agus an uair sin, bha stress a' bhèin. Ò, bha. Dè am bleogh a dhèanadh fhèin, thuirt. Na bleogh a rinn cuideigin bhon. Nam biodh taisbean agam am meud a gheibheadh còta suipeir a dhèanamh. Gus an gearradh am freumh air mo shuidhe. Aye. Agus apron pinc na liath. 'S ann a bha nigheanan leòsach sa ghruaidh air an fheòil. Agus de ghillean, cho brèagha ri gillean a chunnaic tu riamh air an taobh. Sin i an saoghal sin am barrachd brèagha a bhiodh ann am beatha againn. Ò, gillean gasta ceart. Sin, yeah. Sin glòir. Bhiodh iad a' tighinn a chèilidh ann, oidhche, nuair a bhiodh iad a' tighinn. Bha sinne ann an rùm gu h-àrd, às an gcrìch an aon sinne gu h-àrd. Agus bha iad a' cuireadh gu math gu càil an port, port a bhiodh, agus bha sinne a' dannsa. Sin a chunnaic na deamhain sa chìos sin a-nuas às Dùn Èideann, gur e cuideigin de ghille ann. Bha sin. Bha dùil agam gur e do bhràthair a bh' ann a' seinn agus a' dannsa. An e ach an tuas a' dannsa seo bèil? Sin dìreach, nuair a bha dannsa ann, bha sin, bha fuair na leatha. Luachaig, cò thàinig innse bha dùil againn, bha beag na h-innse an teic, ach gum b' e Robert. Uill, cha b' e na bh' ann, agus dh'innis nighean am barrachd eile a' chathair òir, agus thàinig e, agus bha smuaintean gu bheil. Oi, a Ruairidh, a thuirt e, bha, chuir e uair ciste. Oi, a thuirt e, gu mìorbhaileach, is gu mìorbhaileach, duine mar sin, ro chiste. Bha Ach co-dhiù, dhèanadh na tì agus chuala mi fhìn taigh Chlann Chuirridh. Bha iad a' toirt air agus chuir bàrr is bàrr sa chupa, sa tì aige. Agus feumaidh gun robh iad a' dèanamh meaga, a dh'fhaodadh gun robh dream. Yeah, dub. Dub. Bha sin a-nis cho math. Bha slighe agam agus bha athair agam, ach nì mi do bharraigh, chuir thu seachad i. Ò, dh'fheuch iad gu math gu leòr. Sin agad a-nis an dreasa mhòr, thuirt a h-uile duine son Didòmhnaich gu lèir, son uair dhuine. Ach, dè math a bha deas, air a bhith a' fuireach anns an taigh sin. Doras na Gàidhealtachd a-mach ann an 1914, bha Sealltainn agus fear a bhuineadh tu a mhàthair do dh'aois, 's e MacCuaire a bha san taigh-sholais, d'éist e. Dh'iarr iad le chèile orm cuid a-staigh airson an taigh-sholais, gun robh feadhainn a dhìth orra is rinn mi sin. Uill, cha tàinig am bàta aig an àm, bàta a bha a' cuairteachadh ri an taigh-solais uile. Mus tàinig an ath chothrom a chuairt airson am bàta fhèin, bha mise air gabhail sna Scouts. Uill, an dèidh 4 bliadhna, nuair a thàinig mi dhachaigh, chaidh mi air ais a Heisgeir, dh'iasgach ann an 1920. Agus bha MacCuaire, 's e beagan an-dràsta, ag innse dhomh am bàta Diùbhasas an dèidh seachdain sa tìr, agus Lieutenant Paxton innte, thig mise gad iarraidh, ars esan, airson gun ùraich sinn an application agad airson an taigh-solais. Mar a thuirt mi, thàinig am bàta, 's thàinig an àm, dh'iarr e orm m' ainm a sgrìobhadh, gun uair sin dhèanadh iad a' cheist, simple multiplication. The most important, what's your age? Dh'innis mi dha. Uill, ars esan, tha mi duilich. Tha dà bhliadhna thairis air an aois, ars esan, a tha sinn a' ceadachadh. Aon cheist, ars esan, gabh mo leisgeul, a bheil thu pòsta? Chan eil, arsa mise. 'S dè mu dheidhinn, ars esan. Tha dà bhliadhna allowance aig duine pòsta. Ò, uill, chan urrainn dhòmhsa, arsa mise, falbh. Bha na cuimhne cho furasta bruidhinn. Chan urrainn dhòmhsa falbh agus mo dheartháir nighean òg a chòmhdach nach gu bàs mus sgiomaich an taigh-sholais. Eh? No, no. No. No, no, only like this. Not a lot. Criutha a' gabhail a-mach ag iasgach le bùirean. Bha iad a-mach, chunnaic iad long a-nuas an uisge, a-mach o far a bheil an solas an-diugh. Bha i dhìolas an pirate. An e seo mar a chuir fodha an bàta seo. Dè an chaoi am pirate, bha brìos mar bhuis, 's ann a stèidhich iad, ghearr iad an den bhùra. Chuir iad puta orra 's gun teicheadh iad le beatha gu tìr, na bodaich. Dhìon a-mach orra na bodaich mar bha iad an bùra a ghearradh, puta a chur orra, bha long sìos, thairis orra aig a' chaoidh air a muin. Chuir e bha an-dràsta, chuir e a-mach suas an long air a' ghaoith. Bha sibh ann air, ars esan. Thig sibh a-nall, ars esan, far a bheil an t-saoghal a' bruidhinn. Cha robh beul aca ach yes is no. Bha beul aca. Ò, bha iad a' smaoineachadh gun tug iad air falbh na gur ruith an far nach robh duine ag iarraidh fhaicinn gu bràth tuilleadh. Thàinig iad a-nall co-dhiù leis an eagal. Thàinig iad a-nuas, thug e dhaibh botal uisge-bheatha, botal brandy. Seo, bha iad a' putadh a-mach agus sibh air tìr, ars esan ris. Bha iad a' coimhead air a chèile treis, na daoine, bha iad a' coimhead air a chèile. Cha robh guth aca gu duine, gu sgoil. Bha iad an sàs a-nis nach eil sinn a-staigh aig duine, seo dè th' ann. Chan eil fhios agamsa, 's dòcha gur e puinnsean, ann an seann bhodach ann, chan eil fhios agamsa dè 's a bh' ann. Dè 's a bh' ann? Tha sin double legal, and I'll kill you. Bodach a-muigh, thog sé an duine a-mach. Bha iad ag iarraidh na gillean a bha iad ag iarraidh a bhith ag iarraidh. Dìosgail na clann. Tha dachaigh, tha dìosgail, tha còta dìosgail. Nid, tha dìosgail ceart a-mach. Bha sinn nid, tha sinn seo, tha sinn nid. Dìreach seo sa do fhaighinn, cha bha ach rud a thuill ó Ghaidhlig a bha seàrr, ma. Tha go bhfuil sin go bhfuil iasg mar na beann a sin. Ó, tha sìon mòr ann, stuis, mar sin, so, na cealla mòr. Bha sìon mar seo, gus iad, bha, agus an sgoil le dul leis. Fiù, bha, fiù, còmhla, bha sé, sí, tuair sin, mas. Ó, tha, go seo, bha, tha, iasg, bha gan chaint, tú iasg go h-òl, duine, mòr seo, iasg. Ó, bha mi seo, go math, sa, seo. Ó, bha daoine seo a-mach so trì seachdainean. Bha iad a-mach an dachaigh so, siud, dìosg, so, siud, dìosg, gach, siud, an stòigh. Iasg mòr, iasg brèagha, an sgoil mhòr a-mach, gu seo. Cha bhi gan chaint seo iasg gun chòmhla duine, so, cha robh seo iasg, o, siud, iasg às a' bhun thìde. Ò, ò, so, hey, ò, ò, ò. Ged a tha sinn a-mach fada, tha fada, sgoth a-muigh siud. Agus an fhaigh sgoth, ars esan. Tha. An am againn, bha. Bha an tach, bha an tach, an math a bhí. Ó, yes, you live in Split, suas, suas, suas. Seo, mar sin, the rain, bha sin ann. Ó, siud, dèanamh gatan. Ceann de bhuas, ó, dèanamh gatan, an iasg, bha ga, compo, dèanamh gatan. Ó, tá, so, cre. Bhí na gata, gata. Chunnaic iad seo dìreach sgràthail, seo dìreach, chuala iad cnap de bheinn, bha sìor sheòm aca. Às a bhith triath, bha sin a' ghiall a thàinig, gu seo a-mach an seo. Agus bhiodh seo, iad cnap de bheinn, bhiodh sgràth. Och, bha sgràth, iad cnap de bheinn. Bha iad gu dìreach, bha seo teann de chladach, 's cha robh beathach dealachd. Seo a chì daoine gun tèid gu gabhaidh gu bith. Bha eilean a' choiligh mus bha cùl san eachdraidh, 's e cùl san eilean, tè ri mòr cho mòr 's a bha an seachad, an eilean. Meadhan an eilein, bha baga de ghainne a' cheart, bha sin cho ann, sin càch cho ann. Tha gad gan iasg am biadh an eilein, is e sin bòs an iasg. Chaidh seo gad, is chaidh gad a-mach bhon bhag. Is thàinig i, is i dìreach chun na baga, dìreach chun a' cheann am bàrr, is gu cho cumanta 's a bha mi gu beò, bha e cho mòr timcheall a-mach. Nuair a chuir mi às, bha a' phota agam a-nis. Seo a-nis, seo. Bha, chuir mise am chabaid, cha chuir duine às mo dhèidh tuath, ma toill gur crìoch ort. Is bha sin a-muigh is cogaidh fada, is bha teagamh na gobhair 's a' falach às an sgoil. Bha e ag ràdh gu bheil trì peilean de bhàrr aige. Bha e ag crìoch. Mo shinsear, a bha na sgiobair air an t-Eathar, a dh'fhalbh a-mach à Gabhsann uaireigin ag iasgach. Nuair a bha daoine a' fuireach ann an Gabhsann, a-steach a bhriseadh an toiseach. Chan eil fios agam glè mhath gu dè a' bhliadhna a bh' ann. Tha mi fhìn còrr air 60 bliadhna, agus tha sin ag innse gur fhada bhuaithe. Co-dhiù, bha eathar eile còmhla riutha, agus chaidil iad a-muigh às a' chuan co-dhiù, agus bha athair Ruairidh Mhoire Còmhnair san t-Àird, 's e bha san eathar eile air watchman a their iad. Agus nuair a dhùisg an sgiobair aigesan, dh'fhaighnich e càit an deach eathar Anna Caramaid. Agus thuirt e gun gabhadh e a-mach às sealladh, fianais orra. Uill, ars am fear eile, mas e sin an truagh dhaibh, cha tèid an tùs. Co-dhiù, 's ann mar sin a bha, thill an t-eathar, ach cha do thill an sgiobair. Thàinig an t-eathar slàn fallain leis na ràimh càirdean na tobhtaichean aice, gu àite ris an canadh Tràigh Chrois ann an Nis. Agus bha bonaid air mo shinn-seanair, bha e sa sgùth coisich aice. Agus chaidh an sgiobair a ghoid dhi. Co-dhiù, far an deach a rèic ceòl anns na West Indies. Fuirich air, thàinig boireannach ann a bha a' sealltainn orra, agus bha fear dha na daoine a bh' ann eireachdail. Agus dh'fhaighnich i dha am pòs a bha ise mise, ma bha mi às a seo, san àite às an robh e. Thuirt e gum pòsadh. Agus bha fear sin gad son a' bhoireannach a bha pòsta aig tè a mhuinntir Ghàidheil a Thuath, bha sin canadh iad a' Champharbhaid. Bha ise a' gabhail fadachd nach robh e ri tighinn, ach tha e iontach gur chall co-dhiù nach tilleadh e tuilleadh. Agus phòs i a-rithist. Meall bhliadhnaichean às dèidh dhaibh falbh, 's ann a thàinig an duine-sa, am marcach earrach. Nuair a bha e a' dol seachad an Talla Thuath, chunnaic e a' Champharbhaid a' dol a-steach, tarsainn air an rathad le cliath mòna air a druim. 'S dh'fhaighnich e do chuideigin an sin, cò an tè a bh' ann an siud. Agus dh'innis an duine sin dha gun robh banntrach air gun a chaidh a chall air an eathar, air eathar Anna Caramaid, agus gun phòs i an seo o chionn ghoirid. Agus nuair a chuala esan gun phòs i, thill e an turas an tàinig e. Cha do rinn e fhèin aithnicht idir. Agus dh'innis e sin nuair a ràinig e an robh e a' dol anns na West Indies, agus thuirt e gun robh ministear ann a shin ris an canadh iad Mister William. Bha nighean aigesan, a th' ann an seo, thàinig i ann air chuairt, agus 's i a dh'inns mar a thachair. Tha suim mhòr agam sa seann bhodaich ud. Anns an taigh-cèilidh, bha sinne ag ionnsachadh phopsan cuideachd. Dè rinn an duine siud, carson a rinn e siud, agus bha freagairt ann, bha adhbhar ann airson a h-uile càil a bha. Mar bu trice, 's e cèileadairean a' bhaile a bhiodh a' tighinn, ach 's minic agus minic a thigeadh feadhainn à baile eile a bhiodh air an rathad dhachaigh agus bhiodh iad cinnteach gun tadhaileadh iad anns an taigh againne. Bha aoigh an t-sluaigh gu mòr air an dachaigh. Nuair a bhiodh coigreach ann, bhiodh an-còmhnaidh rud as ùr aige, sgeulachd no dòigh òrain no seanchas air choreigin eile. Agus cò mu dheidhinn na sgeulachdan? Robh sibh ag èisteachd ri sgeulachdan? Cha robh sinne ag iarraidh sgeulachdan idir. Na h-òrain a bha sibhse ag iarraidh. Na h-òrain 's an cuala a bha sinne ag iarraidh. Aye. Am biodh na bodaich 's na cailleachan ge-tà ag innse sgeulachdan mun cuairt an-diugh? Bhiodh mo sheanair fhèin, bhiodh iad ag innse sgeulachdan, bhiodh iad ag innse sgeulachdan, bhiodh iad ag cur sgeulachdan a-mach. Eadar 8 agus tusan bliadhna. Aye. Sin an t-àm. Às a bhithinn-sa a' cluinntinn a' chuid bu mhotha de sgeulachdan an latha. Agus bhithinn ga toirt rium a-nuas an cùis. Ach a-nis, nuair a thòisich mi air thalamh an taighe, agus a bhith a' dol am measg feadhainn a chèile, agus a' cluinntinn naidheachdan a bhiodh ann am pàipear, naidheachdan a-nuas a-nall eadar na daoine fhèin. Bha mi dìochuimhneach na sgeulachdan a bha agam aig m' athair. Bha uaireigin an t-saoghail, bhiodh Lochlannaich a' ceannach bàtaichean a thogail creiche gu dh'Uibhist. Thachair aig an àm a bha seo gun do thadhail iad an àite a chanadh iad Baile Raghnaill, ann an Uibhist a Tuath, agus bha iad air feadh a' chruidh an sin, far an robh buaile mhòr dhiubh. Bha iad, sùil aca a-mach air Eilean Uibhist. Cha robh iad eòlach air an rathad. 'S e an oidhche a bh' ann agus fhuair iad am bàta air tìr às an Tigh Phòil ann am Paibeil. Ghabh iad suas seòmar agus a' chiad taigh a thachair orra, cha chuireadh ann ach seann bhodach. Rug iad air a' bhodach agus thug iad leotha. Thuirt iad ris nach èireadh bèid dha, gum biodh e sàbhailte gu leòr, nach robh iarraidh ach an rathad a dhèanamh romhainn dhaibh tro Chaolas Uibhist. Agus dh'fhilleadh iad a-nis leis, dh'fhuireadh iad air tìr e gu sàbhailte. Dh'fhalbh beathaichean an bhodaich bhalach cuide riutha, agus rinn e an rathad dhaibh tro Chaolas Uibhist. 'S ann an Sgearach a bh' ann, thàinig an tìde dona agus thòisich cath. Bha iad a' teannadh ri h-Uibhist agus bha e cho mì-fhoighidte agus bha e a' smaoineachadh nam biodh cèill nan gabhadh cas sam bith aige a dhèanamh a ghabhadh an cur a dhìth na sàbhaladh e fhèin. Bha iad a' ruith sìos ris a' chladach, ach bha iad an seo a' teannadh faisg air rubha mòr a bh' ann. Thuirt am bodach riutha, "Cumaibh gu math a-staigh a-nis ris an rubha seo." Chùm iad a-staigh glè fhaisg air an rubha, agus nuair a bha iad dìreach às a dhèidh, thuirt fear eile às a' bhàta ris, "Dè a-nis as ainm a th' air an rubha seo?" "Uill," ars am bodach, "chan eil mi glè chinnteach dè an t-ainm a bh' air, ach tha mi cinnteach gu leòr gur e Rubha nam Marbh a th' air a-nochd." B' e Rubha nam Marbh a-nochd, agus gheàrr e cruinn leum à toiseach a' bhàta agus bhuannaich e tìr. Nuair a thàrr duine sìon a dhèanamh, bha am bàta air bualadh, chaidh na sgealpan ri chladach. Bhiodh iad a' dol a dh'iasgach, chan eil fhios ciamar a chuala sinn na sgothan beaga a bh' aca anns na h-eileanan an àm sin. Dh'fhalbh am bodach a bha seo, MacShìne, 's tha pàirt dhen t-sìde aige shuas mun ghleann san iasgaich agus air shiubhal a-mach dh'fhalbh iad, 's iad a' dol gu loch, a' dol ro-fhada a dh'iasgach sgadain fhèin. 'S bhiodh iad a' fuireach ann an taighean mar a bhiodh iad a' tighinn ann, nan daoine fhèin, 's iad a' coinneachadh. Ach co-dhiù, nuair a bha iad a-mach meadhan a' chaoil is a-rithist, thug iad an aire. Leig crùbag agus i snàmh air an uisge agus taslan beag na brùid. Bha e uasal sa ghille, fear a' bhòid dha na gillean, is leig e na crùbag na h-ìre, tha dìon a' chridhe seo. Tha e airson an ràmh a bhualadh, ros is an bodach, gabh amhail is a sìrean san uisge, bidh a thachras san gabh amhail. Uill, ghabh i gille chòmhla a' seachad co-dhiù. Choimhich sin dàinig iad co-dhiù ro agus chaidh iad chun an taigh na b' fhaisge a bh' aca. Chunna taigh beag a taobh. Bhol mo chòmhla ri seachad a' cùisean leotha. Gosan, gosan, sí. Bha bhon a chuireadh dìochuimhne na bhon dìochuimhne leis an dè a thalamh a' tilleadh a dh'ìte. A' togail toradh nam beathaichean a bha sin an fhastal, beagan is leig chrùbag, 's nam biodh tu air an ràmh a bhualadh air an bhan beag. Bha mo sheanmhair seo, 's ann an Ùbhla a thug i an àite a bha. 'S bha i na h-aon òig. 'S bha iad a' stealladh a' dol a bhuain shuas. Dh'fhàg mo shinn-seanair, dh'fhàg i seo. Às an sgeire buain an dorais leatha fhèin, nuair a thigeadh iad fhèin, bhuacaicheadh iad an doras. Ach co-dhiù, bha i a' crodh buain an dorais. 'S chuala i fuaim a bha seo. 'S thug i ceann. 'S bha teach mòr a bha seo, dìreach gu dtí an bhascaid. Agus bha i ag ràdh gu robh mac beag sticking a bh' ann. 'S leis an eagal a bha i, tharraing i a' chorrag. 'S fhuair i dìreach air a' chorrag a bha. Gheàrr a' chorrag cho dona 's theab nach leis. Agus nuair a thàinig a h-athair, bha ise gus an t-saoghal fhàgail leis an eagal 's leis an sagart. Cha dèanadh mi gu sìor an turas, ach neach agus ciste sí. 'S chunnaic iad a-rithist cuideachd i, mar a bha na capaich. Bha iad ga faicinn mar eunlan. Cha robh seo ach gu dè bha dol a bhith ann am Miughalaigh Beag, 's cha robh uisge-beatha aca airson na bainnse. Ann am Pabaigh, 's e canadh iad an gleansach agus bhiodh iad a' dèanamh an uisge-bheatha. Cha robh plana Beurla ann gu ionnsachadh an gleansach a dh'iarraidh an uisge-bheatha. An gleansach na pigeallan mhòra a bha seo dhaibh, 's chuir iad san sgoth iad 's bha iad dìreach a-mach beul an t-sluic. Leis an sgoth nuair a nochd cuid air an àm, an fheadhainn a bha às a' tighinn 's a' dol a-muigh an uisge-bheatha. Cha robh ach thug na seo a dh'ionnsaigh an rèim, agus chuir iad na ceithir chraobh orra. 'S a-nis, a rèir choltais, na h-àiteachan aca shuas ann a shin, nuair a tha an làn a' tighinn a-staigh a lìonadh na tràghad, gum biodh an sruth na goil, mar gum biodh poitearachd a bhiodh a' goil, ach bha na Miughalaich cho eòlach. Bha cuid air cho fada is deireadh gu robh, gabh iad tro na sruthan, cha robh iad eòlach air an t-sruth ann. Bha iad a' fuireach ri na Miughalaich a-nis, a' fuireach ris a' chladach, agus bha iad cho goirid ris a' chladach, uaireannan 's gum biodh an ràmh aca sa chreag. Agus eadar a h-uile rud a bh' ann, ràinig iad Miughalaigh, 's bha lìon mhòr aca san sgoth, 's chuir iad pigeachan uisge-bheatha na suidhe air an orra aig bun Tràigh Mhiughalaigh. 'S rinn iad daoine de chladach 's cha robh iad dìreach ach a' sealbhachadh de chladach, nuair a nochd an cuideal mun cuairt. Co-dhiù, thàinig iad dìreach a dh'ionnsaigh a' chladaich. Bha na mionnlaich a' tighinn a dh'ionnsaigh a' chladaich iad fhèin. Ghabh iad a' bruidhinn na sgotha ris a' chuideal, 's thog iad gach sileadh 's gach uile bhinn, is shifft iad a h-uile sgath a bhinn, cha d' fhuair iad sgath ach a dh'fhan iad ri do ghualainn bhreugach. 'S cha robh ach a' chuideal ach sileadh 's dh'fhalbh a h-uile rud a bh' ann, 's bha iad cinnteach nach tigeadh an cuideal tuilleadh. Dh'fhalbh iad 's thog iad an lìon. 'S abair sibhse, gun robh am banais a' mionglaigh an oidhche sin, cha robh duine a bh' ann nach robh air a ghalach. Bhite uabhasach trom air an tobac air an smoc, agus bha dòigh againn an latha gum biodh sinn a' toirt na pìob dha chèile. An latha a bha seo, sa bhàta, bha an triùir a bha seo. Bha iad a' toirt seachad na pìob mu seach. Dhan fhear sa 's dhan fhear eile, 's iad a' togail nan cliabh ghiomach. Ach co-dhiù bha iad a' dol a thogail nan cliabh sin, bha pìob math a' cur match a chuir i an uair sin air an rathad dhachaigh. Ach co-dhiù cha robh sgeul air a' phìob aig an fhear sa, 's bha i aige ga smocadh às an sgothaidh, agus aca air toirt a chàil, mar a bhiodh i aige fhèin, cha robh sgeul idir. 'S bha e a' faighneachd an tug mo bhus, cha tug. Feuch eile aca-sa, ò, chan eil, an agad fhèin, ma dh'fhaodte. Chan eil pìob agamsa, chan eil agamsa co-dhiù. Cha robh cothrom air, chaidh iad dhachaigh. Nuair a ràinig an duine a bha seo an taigh, rinn e dìcheall air pìob fhaighinn a bha a-staigh aige fhèin, agus bha seo math gu leòr tuilleadh, bha e math gu leòr. 'S ann a bha chun an ghiomach leatha a-màireach air ais. Agus nuair a bha iad dìreach a' togail nan cliabh, sin e tìr ga sgothaidh, thog iad an cliabh a bha na sheòl, agus bha giomach mòr brèagha sa chliabh, agus a' phìob aige na bheul. Agus cha robh dòigh a b' fheàrr air na leigeil leis a' ghiomach a bha na shin, gun ghearradh gu sìon an nìne mhòr aige, ach chuir e fhèin chaidh, chuir e gum biodh a thoil fhèin aige, is àileamh na pìoba, agus e a' phìob a shàbhail. Chaidh eathar a chall an dol cho luath. Agus co-dhiù, chaidh, 's e eathar ùr a bh' ann, chaidh call a-mach air a' bhàta. Ach co-dhiù, 's ann an deiseil gun robh iad an latha sin a-muigh goirid an dèidh an eathair sin a bhith air a call. Agus sin na luaidheachan a bh' aca, na dùil. Co-dhiù, ars esan, dh'fhairich mi, ars esan, na luaidheachan. Dh'fhairich mi air an staig is chan aithne, ars esan, air an duan a chuir. Ah, uill, ars esan, cha robh e, ars esan, ach dh'fhalbh mi sìos, ars esan, air an traon, ars esan. Eil fhios agaibh a bhalach, ars esan, càit an robh an duan staig? Ah, ars esan, an doras, ars esan, change on yourself. Nuair a dh'fhosgail mise, ars esan, an doras, ars esan, 's a chaidh mi a-steach, 's e criù na h-eathar-sa a th' ann a chaidh a chall, ars esan, a bha na suidhe, ars esan, aig bòrd a' ghobhainn leam. Well, bha beag air imagination, big. Yes, bha dìreach an rud a bha. Is math a dh'inns an capall an dèidh sin. Air a dhèanamh às a' cheàrd an spare bun. Ò, tha, bha na barraich agus cha robh cuimhne aig duine cuin a thàinig e ann, agus cha robh fhios gu dè an aois a bha e. Agus bha muinntir an taighe, bha iad ag iasgach an uair sin às a' chur an iar, iasgach lancan is trosg. Dh'fhàs am bodach dall, ach nuair a thigeadh iad leis an iasg, bha iad ga fheuchainn le lann agus, ò, cha robh, tha iad ag ràdh a-nis gu bheil an dòigh a leigeil, cha robh e siud an t-iasg ceart. Ach an trip a bha seo, 's ann a thàinig iad leotha am bodach còmhla riutha. Thug iad leotha am bodach às a' bhàta is a h-uile h-àite an deach iad a-mach, dorg, 's a bha iad a-staigh beathach èisg, dh'fheuch am bodach. Ò, cumaibh a-mach, ars esan, chan eil sibh aige fhathast, ars esan. Cha robh sgeul air fearann aca. Thug iad seo fear aca a-staigh trosg, dh'fheuch am bodach, uill, ars am bodach, tha sibh a-nis aig an iomall a dh'fhàg, ars esan. Gheibh sibh iasg a-nis. Thòisich iad sin a' tarraing lancan is throisg, gus am bàta a bhuachaint aca. Is thu a' faicinn fearann, arsa bodach an àite sam bith, tha còir agad fearann a thogail. Tha, arsa fear aca, tha sinn a' faicinn eilean, arsa esan, sin cuma thuige ma-thà, arsa bodach. Thàinig iad an t-eilean, 's thu a' faicinn taigh seo? Tha, arsa esan, tha taigh air mullach an eilein seo. Uill, thèid sinn ann, arsa esan, agus gheibh sinn biadh ann, arsa esan. Chaidh iad suas dhan taigh agus cha robh a-staigh ach cailleach. Nuair a nochd am bodach a-staigh, thuirt a' chailleach, "Ò, an tu tha seo, a Chú Raoidh?" ars ise. "Tha, tha, treis ann," ars am bodach. Dh'fhaighnich a' chailleach, "A bheil do stamag a' leantail riut fhèin gu math fhathast, a Chú Raoidh?" ars ise. "Ò, 's fhada o bha thu ro chrios a theannadh," ars ise. Nuair a ghabh iad an seo am biadh, thuirt am bodach riutha, "Seallaibh a-mach air a' bhàta idir," ars esan, "an èirich iad dhìot." Sheall iad a-mach air a' bhàta, dè an truaigh a bha an t-eileanach a' dol thugad. A-mach a ghabh iad chun a' bhàta, cha robh sìon ach gun d' fhuair iad innte, cha robh sgeul air an eilean. Sin agad tròcair gu Barraigh air chall. 'S ann air duine gus a bheil ruaidh na trì ruadhachan ann.